kimbab to nak dingi kan her Mizo, chosa, sesame seed, yellow pickle radish, carrot, arti, chuan rang, chini, spinach, chite, sesame oil, soy sauce, mahi arsa I to mi select nan dua chun nan mang khau nan duro chun nan mang lau khau ke jong di ka mang tuk theng la te in tu tu na hin ka mang so la ti mi sin duro chun man lo khau se khau kimbab sem tura kan mo chu bawngsa sesame seed yellow pickle radish carrot artui purun var chini spinach chi sesame oil soy sauce le hi arsa tanga siamnya indu chuan in mang thia indu lo chuan in mang lo thai ke pon hi chu ka mang ngai lawa ati tu ve thia tun tu ma hen kan mang chinange lo pickle radish khasi chosa kha kan tam than la kha chosa kan chola ni chini kha yaw khatin kan chola chini kha friend te khatin kan telang soy sauce kha hailiang khatin kan chola sesame oil kan cho than la keu tan ron sesame oil kan telang yam zong black pepper kan cho la black pepper kan telang te in kan chia la mai hi anem nak ding cha hi chicken atanga siamania du chuan bawngsa atanga siam po in hmang thia in du chuan in hmun lo pon hi chu poi lawa ma hi chicken ni to mi sile nan du a chuan hmang kho nan du ro chuan hmang lo kho tuna chuan spinach kha kan lo chhum le ang ti ha in chhum sa ang rồi chúng spinach kha kan rak chhum sala ti tok le kan thak ti tok no khan kan thak la ti hin spinach kha kan chhum sa ha ti hian min lu kan chhum lo tur ania kan ti aso nu khan nit pakhat ti kan chiala chun kan chwa chala ti aso nu khan minit khat kha kan chia lo panga ti sawa khan kan phot saw la min le tuk thei ta a chu wang chuan in pakhat an to a kan lo saw nang pakhat nu kan choi la in kan to la le tiki khan kan chia la ti bodin ti kan le ha lang
tu chu kan kan tam la sesame oil kha keo khat le tan in sesame oil kan chaw le chu hnuah chun kha chuan rang sesame oil hnuah khan purun var nia chuan ti hian thatin kan mix tu ang chuan tah hian chi tlem kan pe lang khan that deuhin kan mix anga rual deuhin tha tein kan mix la ma spinach ah hin sesame oil keo khat le tan kha chuan rang kha ka chaw chi le chi te spinach ah hian sesame oil fian te khat le chan ve chuan purun var chuan chi tuna chuan artui kan lo tiang tua chuan arti kha pathumin ka phang la arti ka chu nan ma ni nan tua tam deuh le tam deuh hman ve si ko re to tua tom le tom deuh hman si arti pathum ka phang a artui ka chu in thil siam tur tam le hman tam a tlem le hman tam ya chuan chi kan te lang tlem chi te tompal arti kan keo la carrot kha tite I kan chaw mi si cha khan ati rak cha le kan hmai la kan tu la le hi bu ko chum chami khasile kan rak phanda sesame oil kha kiau hin sesame oil kha chu belo nan ma ni khan bu chum mi tama khan chaw tam deuh sile rin hui tu mi si cha khan belo arima du tam deuh mi ni tam deuh chaw kha se kau ka chaw nan ma nol sesame oil kha chu insil chum tam da na zer khania insil chum incha chuma tama khan chuan tel tam ve kan mi ya ei chuan in fian di ka man ngai kiau di ka hmang la bu kha tam deuh cha a sesame seed kan lo tel dan ke zong sesame seed kha kan chaw than la rồi thì cần mix sẵn đó
mấy khái niệm chỉ mà mình chia là lẽ gas cả thì thế hình tí bẹc lá khang all em vàng khăn gas kan anh em berain đã ngã soan thì hiện mình bắt tiêu sắc thằng cho lâu rau phía giờ ở sân bia soan thì tí lâu po khăn giờ hal thấy tháo mamawh tur khan nia carrot kan sa yellow pickle radish hay spinatch chum hin sa so hay artui chuan hay bawngsa chuan hay chicken tanga siam kha nia seaweed hay kan mamawh tur khan nia chuan hay bu kan lo zial to ang Bawngsa carrot kha takan kadin tu dam ste na mani tu tu po kan chia masa kho spinach tui khan yan thate din ya Zun mahi ini zun tin kuta tin katile khot nak hen kan kan nak tran ton thot arim thot ta kan sesame da ka kan kan kat ya ko kan I don't know that for years.